Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. Sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus.
Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. Sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali.
untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. Sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God and live in God. Horas. God bless you. Hasil pohon zaitun mengecewakan sekali. untuk memanjatkan puji syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus. Jangan lupa hadiri acara Natal dan Pesta Gotilon pada hari Minggu 26 Desember 2021 di HKBP Pondok Bambu. Let's born in God and live in God. Horas, horas, horas. sebagai ungkapan syukur dan sukacita di dalam Tuhan Yesus, Jangan lupa untuk menghadiri acara Natal dan Pesta Gotilon di HKBP Pondok Bambu pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021. Let's born in God
Salamuna amanami dot inanami nang yanakon nami. Maria yasitutu maho ale burusion. Marulupulup maho ale buru Jerusalem. Idamana Roma rajam tumobot ho. Ibanado raja ni hadamiun. Silihon dami tu salhut bangso. Atik pe mangadopi pandemi COVID-19 sia dopi hita sahatu tikyon. Marlas ni roha dohita. Di pesta parningotan di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus sadarion. Di bagasan las ni roha si songoni. Upa sahat hamima Tuhamu. Selamat hari Natal madihamu. Lasma rohata ainungaro si palua hita. Di bagasan uduk dot serep di roha. Tapahibul marohata marsawar dot Yesus nang tubui asatung sikop las ni rohata marinde mahita. Las maroha tuhataro gumonggong sasude ungkap roha. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tongan ni hitawon. Jadi huida hami mah hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem. On tahun paduahon hami makalason ari hatutubum di tongani pandemi COVID-19 sia. Sai pinuji maguarmu nabadiai, alau naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadumu hodo hami, naholang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alanii. Sai jaloma hamuliateo ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Kristus Raja siang surga, si Maria lama nobus kita debadana sotarina kabeda somonita nalapon kita be Jesus Immanuel.
Tuhan hamu mapatik ni debata iman natar surat di Filipi bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dot lomos ni roha ulahon hamu ma halwon muna ido sahatna atong rap manggido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaho nahombar tu patikmi. Amin. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tato poti madosata di adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan parasi roha nasumurung, ni onjar ni holongmu, rodoho tu portibion, sorang di inganan nalea lau makop-kop hami, gabi tiruan di hami asa maroha panguluhon hami, marado pondongan nami jolma. Alai si patasai olo do pemian hosom dohot latin ni roha di diri nami. Hasimo rohani hami ale Tuhan, pargoi hami makaholongi dengan nami jolma, dosom diri nami sendiri. Sian hasangopon mi doho tuat tu portibion, lao paluahon hami. Gabi tiruan di hami, asarade hami tuat siat aka, hajonjongon nami mangaranap, dohot mangurupi, akan patut urupan. Lumobi alani pandemi COVID-19 sia. Alai si patahitsu doroha nami manatap, dohot manarihon akan nagale, dohot namet-met. HP nunga didok hatam, asa gabi halak para siroha hami, songon ho para sirohai. Hasim rohani hami ale Tuhan, pargugoi hami gabi para siroha, songon ho para sirohai. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulohon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon mahami, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Ay songonon do holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na sasadai di lehon. Asa unang mago gadup na porsia di ibana. Asa hanguluan nasa leling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Be
hatani debata turpuk di pesta parjolo pardingotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Yesaya bindu 62 mamukasian ayat onom sahatu ayat 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ale Jerusalem aka parjaga manipat ari manipat borngin toktong dang olosip nasida. Hamu ale akana masingoton Sion tu Jahoba, unang tung marpat sadian hamu. Ibana pe unang tung marpan sandian laos kamu, paima di pahot Jerusalem, jala di lahir marbarita di tanaon. Nunga pola marwari Jahoba tu siamuna doho tu tangani hagogoonna. Nasotupa be lehonoku panganon ni akamusum. Jalan nasotupa be inomon ni halak sileban tuak anggurmu, naung hinangalutonmu. Ikaw naos halak na papumuhon Aman imi, uhut mamuji Jahoba. Jala Jalalaos halak naman jatarhon manginum tuak angguri, diaka alamani habadiakto. Ruar mahamu siat aka harbangan. Sai pahornop hamu dalan dibangsoi. Palentes hamu dalan balubungi. Paduru hamu aka batu. Patidang hamu mapar tonggol di tonga-tongani aka bangso. Idama nungakola martikting Jahoba rodi ujung itanoon. Pabuah hamu ma tuboru Sion. Idama nungaro hakuaumi. Idama ihutu ibana do upana. Jala pamalosonna di jolona. Jadi guaron ni halak manasida, bangso nabadia, akan napinalua ni Jahoba, jalaho targuar na hinaholongan, utanas sosita di konotot be, ima saatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Kur inahana.
Mari kita jong-jong. Sodang marohaku, ale Tuhan Yesus asa dohota maruli di hatu bumi. Asa ngaponi debata, as dame madinjolma, nono di rohani debata, dohita jolma Tidakon mah haporseotai songon nahina tidakon ni dongata saporseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na soto dosan natu palangit dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman natin buhon ni si Maria nagabe-gabean sonton di porbadia andorang sohabubuan Ido tuhata nato mau nabernit di pangumuman isilatus namate terpajal do ibana di hau pinar silam na tua tu banotoru dung ditanom namulak mangulu di ari patulohon nama naik tu surgo lahundu tu siamuni di bata Jehovah amanai pargo na soto dosani disi ma ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak nama ngulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jaladong sadahuria nabadia uria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot diasasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosa got adagi di alam nang mati dohot dihanguluan nasora sudah amin. Sunggul-sunggul dihita marsogot Minggu 26 Desember 2020 sada Ima pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Dohot pesta gotilon. Masuk pukul 8 WIB. Asaria mahita saluhutna mandohotisa. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Adorang sotaripar barita nauli dihita di pesta parjulu
di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, di sudi ruas ni huriata nama dohoti ibadah, na di bagas joroon songonima, di sudi ruas ni huria, nama dohoti ibadah di tengah-tengah ni bagas nabi, marhite live streaming, atas guarni para haladu, dohot keluarga sian hami sadiri pasahatun tu tonga-tongata selamat hari Natal ma dihita saluhutna horas ma dihita saluhutna suara ni debatan na diturbukon di pesta parjolo di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di Evangelium Lukas Bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Evangelium Lukas Bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu ta pai huti hutma songonon ma padukna. Dungiro maujui pareta sian Kaisar Agustus ikon surat tononna nasa jolma di gonggomanna. Pamilangan parjulu mai uju digonggomi si Krinius tano Siria. Jadi burhat masa sudi asa disurati ganuk tubonani pinasana. Burhat ma nang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhutani si Daud namargoar Betlehem. Ala sian poparan jala margani si Daud ibana pasuraton dirina rabdo si Maria oruan nai naung gabi-gabian jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna di tubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di pihakon ma tu bagasan panggagatan alas wadong inganan nasing di parmianan nasida ido iyanggo sahatna amu kadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus didok sahalak napistar ima si Alpin Tauper bahwa masyarakat kita sekarang ini sudah dijangkiti penyakit disposable. Masyarakat kita sekarang ini sudah dijangkiti penyakit disposable. Sekali pakai buang saja. Sekali pakai buang saja. Songon bukus nidahani. Sekali pakai buang nang popok niaka danak najulu tung repok do akai na majaiti popok adorang sesorang yang nakonna alayang gunuaing dak pola bi ai di si sorang poso-posoi sorang yang nakoni nungadibain memakai pampers sekali pakai buang dak pola berikok manuci dak pola luja belaho manuci sekali pakai buang songonima jarum suntik sekali pakai buang dak pola be sai lopau ni tu air panas songon najului ade dia ka dokter najulu ada sada do suntik baik kot jolo di lopa di tu air panas alayang gunuaing sekali pakai buang mabiarau hamu kadongan nahina holongan sotung songoni natal tahun nade sekali pakai buang
marnatal hita tahun sidungan nun selesai semuanya, buang, tidak ada bertersisa. Moloromuse tahun naro Natal tabain, salpui buang lagi. Sayang nai molosongonido dohonot tatik kita. Anggo olak nido pangatusion ni Natal di hita. Disposable Christmas. Natal sekali pakai buang. Artinya tidak bermakna apa-apa dalam kehidupannya. Tapa husur-husur bimai hamua kadungan di bagasan rohatta. Hamua kadungan nahina holongan di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus dipaingot barita hatu tubuh ni Yesus Kristus dohita di pesta parjolo di bagasan sadarion. Natal itu berguna bagi kita. Ima moluadong pajak konon. Natal itu berguna dalam kehidupan kita ini. Moluadong pajak konon. Natal itu bermakna bagi kita bila ada penerimaan. Natal itu bermakna bagi kita bila ada penerimaan. Nunganyan liling disurakko nakapanurirang ikut tubuh si paluai di Bethlehem. Molot ajahai di Mika bidulima. Nungai konsudenian pangisi ni Bethlehem mangarade diri. Alayahado nama sahamwa kadongan. Tumagot do pangisi ni huta Bethlehem mamorluhon mangaraduti keuntungan. Alaneaha ala torukma tamue nama morluho nakka penginapan ala sensus na pinatupani Kaisar Agustus. Itu yang menjadi kesibukan mereka. Laho majakun dia kanaturuk nama karikot nakka penginapan. Tetapi apa yang menjadi hasilnya? Luangat do nasida. Gabi kapar mahad do na pautan. Anggo pangisi ni huta Bethlehem luangat do nasida. Akapar mahad do nada pautan. Dada pangisi ni huta Bethlehem nada pautan. Akapar mahad do. Sotung songoni hita di Natal tahun 2020 sadaun hati amanginang sotung laswadong maknana dihita sotung laswadong pakorhonna di tonga-tonga ni ngolutta songun ubati doi hamwa kamang kainang dongan saha porseaun sadia pe argani ubati manang songot dia pe mujarab ni ubati yang gohola pina bua-bua doi manang molo hola sai pina no tad doi dang malum sahid bahenon ni iyate alai asa malum sahid iko panganot doi asa mapakrohon ubati di bagasan ngulutta nuaing di bagasan Yesus nungaro ubat siad debata. Jala didok tema ni pestata sadarion di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Yesus do si palua portibion. Yesus do si palua portibion.
Lahu mangubati nasa sahid binahin ni dosa. Lahu mangubati nasa sahid na binahin ni sibolis. Lahu mangubati asa malua hita sian hamatiani. Jadi bagaimanapun hebatnya kita katakan nyanyian kita untuk menyambut kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Bagaimanapun mewahnya perayaan-perayaan yang kita lakukan untuk menyambut kelahiran Yesus Kristus dan mergunai anggoso olo hita majalo Yesus nagebesi palua di bagasan hadiriota. Natal itu berguna bagi kita ketika kita mau membuka diri untuk menerima Yesus dan menyatakan itu dalam kehidupan kita, Yesus Kristus adalah juru selamatku. Menerima artinya menjadikan. Yesus Kristus menjadi bahagian hidupnya. Bukan lagi berada di luar diri kita. Tetapi Yesus Kristus itu ada di dalam diri kita. Dan memberi diri kita masing-masing untuk dikendalikannya. Naksongku tabi lehemi hita. Jangan seperti kota Betlehem itu kita buat diri kita ini. Sotung gabe songon huta Betlehemi tabai rohatai. Jangan seperti Betlehem itu buat hatimu. Gudang donuaengon hama kadongan na hinaholongan na bui laho mangojati rohatabi di bagasono basun. Nabui mamojoti rohatta di bagasono basun. Mungkin itu karena uang yang paling utama dalam hidup kita. Mungkin itu harta yang paling utama dalam hidup kita ini. Mungkin itu karir yang paling utama dalam hidup kita ini. Boido hosom late, boido akka hagiot, boido akka hobbi nuaing nadiguari songon zaman natabulus nuaingon zaman to have. Apa itu zaman to have? Ingin memiliki segala-galanya. Ima zaman natabulus di bagasono basun ingin memiliki segala-galanya. Dungi tahu jak mai sudi itu bagasan rohata. Alai tai ngok ma molutung petau jati di bagasan rohata. Pasti dangadong be nabui di rohatai nagabe inganan ni Yesus. Taingok ma moloswadong be nabui inganan ni Yesus di bagasan hadiriota ala taujak sude natagawari nakin tong dohonot tadang marhasonangan rohani hita jolma. Kenapa demikian? Contoh banyak orang yang tadok di bagasono basun tempat tidurnya begitu mewahnya. Tempat tidurnya begitu harganya. Alai lam soboido sinok nasida mudum disi. Walaupun begitu mahalnya tempat tidur itu, tetapi ada orang yang tidak boleh tidur. Menurut laporan Hamwa Kadungan Nahina Pursiaung, 19 juta pil tidur dimakan penduduk Amerika setiap hari. Dengbui nasi demudum. Nangpe
10 juta pil tidur dimakan setiap hari. Tetapi mereka tidak boleh tidur. Lam tabu jalalam arga akasi panganon natatuhori lasoboi do tapangan alania alanunga gudang akasahita lam canggih dohonot tadi bagasono basonaka alat-alat komunikasi songoni nang dia ka internet alai dohonot tadi bagasono bason lam ngalidu akapar sauran molobuti hamu akadongan nahina pursiaun ahado sibahenota asasonang rohatta namanguluon. Supaya kita boleh bersuka cita dalam hidup ini, apa yang harus kita buat? Tabolokum masudiyakka nama mojoti rohatta di bagasono bason nama mojoti rohami bolokon ma dungi pamasuk ma Yesus tusi. Jangan terulang lagi seperti apa yang terjadi di kota Bethlehem, di mana tidak ada ruang kosong bagi Yesus di hatimu. Tumagom ma roham buka salabas-labasna asa bongot ibana nagabe si paluaho. Ketika kita membuang akka namangguhi rohat tadi bagasono bason asa gabe inganan ni Yesus pasti dang rugi tadi si. Mari kita uji. Ketika kita mau memasukkan Yesus itu dalam kehidupan kita, dalam sikap kita, dalam tindakan kita, dalam perilaku kita. Adullu masruham. Adul sumonang roham, adul dumenggan ngolum, dumenggan keluargam, dumenggan nangakaya nakommu, songoni nangaka pinoparmu. Yang sangat dibutuhkan manusia sekarang ini sebenarnya adalah kemauan untuk memiliki Yesus dalam hidupnya. Yang sangat dibutuhkan manusia zaman sekarang ini, kemauan untuk memiliki Yesus dalam hidupnya. To have Jesus. Alanima hamu akadongan nahinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Dadu menggado dohonot tadi bagasono bason moloro warsak ni rohai manang robiari di bagasan hadiriota roaka holso-holsoi di bagasan hadiriota di suasana pesta parningotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus ala Yesus dosi palua portibion. Tabolok koni sudi. Artinya jangan mengkhawatirkan apa yang saudara tidak bisa ubah sebaiknya. Jangan mengkhawatirkan apa yang saudara tidak bisa ubah. Tetapi sebaiknya beri tempat bagi Yesus dalam hidupmu agar dia bekerja. Karena dia pasti akan datang membantumu. Tauji majui di bagasan hadiriota. Taloas majui di bagasan hadiriota. Dilehod do tiruan dihita hamu akadongan nahinaholongan di mesta natal na parjulun di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ima keluarga Joseph dohot Maria nauduk majakun sudi naniduk ni debata. Ketika mereka setia untuk melakukan, mengaminkan dalam hidupnya apa yang dikatakan Tuhan kepada mereka. Dipakai debata donasida,
lahu pasautum sakap ni debata tusadok portibion dipakai debata do nasida gabe keluarga hatubuan ni si palua alani ahai alani uduk ni rohana sida mengului hatani Tuhani molope maol diat tu sinasida sudi akan amasai persoalan kehamilan dihadirion di si Maria. Maul do terdungdung ni utok-utokna. Nang pakilalanna mulai do gabe-gabian sotod di porbadia. Hasi do pakilalan nasida. Mereka boleh menjadi cibiran. Mereka boleh dituduh menyeleweng. Mereka boleh dituduh kawin di luar nikah. Dakolani tabado museham wakadongan ikon merdela pak nasida 100 kilometer sian Nasaret lahu tu Betlehem. Sudah hamil tua, manaunu dan manaun lasniari songonima akka orbuk kodohan nasida. Alai ditaud doi. Kenapa mereka mau melakukan itu semuanya? Joseph dan Maria. Sebuah kepatuhan atas perintah Allah. Sebuah kepatuhan atas perintah Allah. Alai taida madung sorang poso-poso ikon gabe buronam musena sida. Haji do ya manginangate. Baru sorang dope iko buronam musena sida. Bodo tapakilalhaut sada ina nagalik na baru. Hasorangan ni poso-poso. Rapon poso-poso na baru tubui ikon gabe buronan nasida. Buronan penguasa Herodes. Alaina jelas di tahun si Joseph do si Maria doi. Alaniaha ima alani hauduhonna tuhatani debata. Apa yang menjadi hasilnya? Ketika kita mau melakukan segala kehendak Tuhan dalam kehidupan kita ini. Ketika kita mau melakukan segala perintah Tuhan dalam kehidupan kita ini. Apa yang menjadi balasnya? Saudok baga-baga ni debata marhiti nasida. Mereka dipakai Allah gabe saulaun ni debata. Lahu paluahon portibion di bagasan Yesus Kristus. Lau sido nanaing halas sonotta jalan nanaing ulah honotta di bagasan bason ketika kita merayakan kelahiran Tuhan Yesus Kristus tahun 2021 ini. Naing dipakai debata kita gabe dongan saulaun ni debata lahu paluahun portibion di bagasan Yesus Kristus. Amu kadongan nahina porsiana dong do hauduhon nasongoni di bagasan hadiriota. Mari kita bertanya kepada diri kita masing-masing. Piga masian hatani debata naung tau dukun jala naung tau lahun di bagasan satahunun. Jala taingot ma hapur siaun dadahulan di hata. Alaisa de segi nobelga di hapur siaun ima hauduhota. Nobelga di sada segi hapur siaun ima ketaatan. Obedience. Tuhatan ini debata.
Bukti kasih kita kepada Allah adalah ketaatan kita mematuhi segala perintah-perintahnya. Ketika itu sudah kita terima di dalam Tuhan Yesus, nagabe si palua diho patudu mai marhiti hau duhommu di hata doh di paretta ni debata. Mulai luas debatahi tamangalakka tu tahun 2022 dohonotta naso piga arinai nama salpo honotta tahun 2020 sadaun tari parhita tu tahun 2022. Mari kita coba masing-masing pribadi lepas pribadi melakukan segala perintah Tuhan bereng manon hasilna pasti ikut dumenggan ngolutta, pasti ikut dumenggan keluargata, dumenggan parsauratta, sumonang hadiriotta, lamlas ruhatta, molotabain Yesus Kristus nagabesi palua di hita. Atong pesta Natal parjulu sadarion. Lahu pasahaton tuhita ukka mapituni roham jakon ma Jesusi nagabesi palua diho dungi uduk mahita taului ma taulahun ma nanidok ni debata asa gabe dongan saulau ni debata hita mabuan haluaun tutonga-tongani portibion martua mahita sonang jalago pasu-pasu mangulutta sudi mahitan non maddohoti ulaun nabadia napinatupani huriatta laos dohonon namima sahalinai tuhita di bagasono bason selamat hari Natal ma dihita saluhna amin martangi yang mahita. Mauliate maruhanami di ho Tuhan di hati dakon hamido jala di hapursiai rohanamido Yesus anak komuna sorang di huta Betlehem nagabesi palua di tonga-tonga ni portibion nagabesi palua di tonga-tonga ni ngolu nami lausido nang pakkaporsiaun nami di pardalanan ningulu na pinasahatmu dope Tuhan pakai mangulu nami sungon hadirion ni si Joseph doho si Mariai natakas mangului jala mangudukon hatam asa doho nang keluarga nami gabe si buan haluaun nang di tonga-tonga ni portibion lasma rohanami Tuhan lahomajakun Yesus Kristus nagabe si palua di bagasan hadirion nami asima roham amin. Mari demahita laos mardalan ma teliata Aku
Tatang yakon ba piliata tuadu panni di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhu silehul leun nadinggan. Dona saulibasa na muliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan hami tuho. Sai jalumai gabe uap nahucus di julum. Pasu-pasu majalar mutia sahu perhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaun mu ditonga-tongani huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami medok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na totong naso marmula naso marpakacohotan. Upuji hamim maho ala saud sude tahim naong sinakapmu adorang somaroja dobe hasianganon. Dang tarabat sibulis sakapmu. Dak suddak tahim nabadiai dibahin dosa nami. Alani holong ni roham nabalga naso hadoduani. Dibahini mauliate marohanami tuho. Alanong saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami. Asa malua hami sia dosa hamatian dohok sian jala macohot hami mangulahod dosa. Oppe saya si maruham di hami tugihon mahami tu anakmu. Saya bain mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halu jaun muhami. Ala natinaun nai nabirniti. Dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana napuna hami. Jala hami napuna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaunmu dohot haroro ni anakmu gabi jolma. Lahu panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma akapar haladu ni huriam. Mamaritahon barita nauli itu saluhut halak. Naung patar hasangopunmu. Jala naung jupang dame dohot hasonangan. Saya lehon mapitu naukap tu halak si pilibegu. Dohot tu parugama asing. Asaro nasida. Mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhu raja. Dohot akka suruanna. Asa diboton nasida. Naung dilehon ho raja. Jala Tuhan nasumurung. Rodi saliling nililingna. Saya lehon gugu tuakana di bagasan pangujunan. Apuli akana marsak. Jala palua akana tergugut. Saya tatap jala odingnya akana pina buru-buru ni halak ala ni guarmu.
sai dongani jala pasu-pasu hami sudi akka nama gudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguharmu sai Roma harajaunmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nindongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasarohon ma damina tutodim amin. Selamat Natal madihita saluhna mangulun mahita 5 menit amanginang pete mangaradi makubasi akaparhalado 5 menit mak tapakke kesempatanon mangulun ita dungita udutima tuna marulaun na badia dia karuas ni hurian asemaka tidak kon hapor seaud dobe bau nak pula dohot tujulo songonima molotung adong na hona ruhut parmahanion ni huriatna manangir pipi ba nang pola dohok nasida tutik kinamangi hukma dohok nasida marulaun nabadia mauliati Allah lastiro hagoda nahu barkahono umaku musimanu
Dos maruhata dihamua kahamanami dotina nami nang dihita para halado multimedia asa tapuka marulaun nabadia apa hohom maruhata martangyang na hohom mahita di bagasan rohat tabi amin tapasada maruhatta marid dehita sian nomor 152 ayat napar julu. Yesus Dami ni debatan na sumurong siyan saluhut roha, ima mangaramuti ati-ati muna dohot roha muna, marihite-hite Kristus di Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong amanami na di banua gijang, asi roham topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami an non parpadanan na badiay, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon hapor seyaun na mangulu di hami, asa pos itu turuhanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugui mahami maswadahon diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor seyaun na mangului, saitayiti rohanami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami, pai mai mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan napinarhamaol ni debata, kita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiyay. Dibaheni, tati bangi maju mulu manang natau hita marulaon nabadiya. Asa unang honauhum manangise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, alani pabahenan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsia dihasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay, alayakan na dohok marulaon na badiya, unang be diului si bulis, unang be dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siya ni, tunggo tapon hamuma, hosom dohok lati ni roha, alay pa ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mati, jalan nang mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatak kasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukun-sukunon,
jongjong mahita saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alane pangalosionmu di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak doroham ala dosami jala di pangido roham naing malua honuhaing sian dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu rohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa ibana nang mate dohot mulak manguluh mokopho mamursan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo doho manggotapun sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup nii olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni di batam sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapau dukbi marohata jalan tatoputi masudi dosata ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi martangiang mahida ali Tuhan debata amanami marhidehiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jo hulau sihami patikmu tamado hunau hummu hami nuaing dohot sugut molo balosononmu tuhami hobbartu pabahainan nami alayalani gudang niasi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihonmu humokop hami alani ubahin na hami mangido tuho asima roham di hami say jalo mahami say sesa masudi dosa nami jalalehon tod di purbadia tuhami asamar gugu hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon nahobar tu lomo ni roham saliling di tano oddo behami amin atong hamu akana manopoti dosa muna jalan nama uas diasi ni rohani debata sai sahat ma tuhamu nahina porsion muna mangasahun hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite guar ni debata ama dohot anak dohot toddi porbadia amin alia manamin na di banua gijang sai penerbadia maguarmu sai rumah harajaunmu sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguduan siapari sesama dosa nami songon panasa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay horona puna harajaun dohot hagugun rodi hasangapun saliling nililing na amin Kudul mahita maride mahita O Jesus nasceu yang dihanapi nasilan roham top
atong tangihon matonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus masagu-sagu borngini uju tarjehe ibana didok ma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matuaka sisian na huhut ma didok jalo hamuma jala pangan ma dagikku doi nanilehon tuhamatian humokop hamu bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau jaladung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tuna sida jalo hamuma sudi hamum manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa sai bain hamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong romahamu nungaradi sudi ida jalandai hamu madinggan basa ni di banta marek dihita. Marendehita sian ende huria nomor 155 buku logo 152. Sada-sada ayat ma ta endehon. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagi kudui nanelihon kuhamatian ima pahoton rohamuna lahu maka bersiai mana asa dehamu aguluan asura surga. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangan ma dagi kudui nanelihon kuhamatian mapahotun rohamuna lahu maka bersiai ibana asadihamu anguluan nasora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majala pangan ma dagi kudui nani dihun kuhamadiang imapahotun rohamuna lahu maka bersiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mah jala pangan mah daging kudui nanelihon ku amatean ima pahotton rohamuna lahu maka bersiai ibana asa dihamu aguluan nasura surga. Amin. Kristus jalo hamu mah jala pangan madagi kudui nanilehon ku hamatiang ima pahotton rohamuna lahu maka bersiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah. Amin. Hamu mah jala pangan mah daging kudui nanilehon ku hamatian ima pahotton rohamuna lahu maka bersiai ibana asa dihamu abuluan nasora sudah. Amin. Kristus jalo hamu mah jala pangan
kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahutton rohamuna laho maka persiai ibana asa dihamu manguluan naso rasuda amin. Marende hita sian ende huria nomor 86 buku logu 57. Ono pulpito. Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala pangan ma daging kudui nanilihon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Yesus Kristus jalo hamma jala pangan man daging kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala pangan ma daging kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Hamma jala pangan ma daging kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Yesus Kristus jalo hamma jala pangan ma daging kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jala pangan ma daging kudui nanilehon Muhammadiyah ima pahuttun rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Kristus jalo hamma jala pangan ma
Tuhamadean ima pahotton rohamuna lahu makaporsiai ibana asa dihamu aguluan nasoras. Amin. Lapangan mah daging kudui dari debus Muhammadian ima pahotton ruhamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras. Ayat tolu. Amin. Yesus Kristus jalo hamma jalapangan ma daging nani lehon Muhammadian iman pahotton ruhamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras sudah. Amin. Ada musik. Tuhan Yesus Kristus jalo hamma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras. Amin. Jalo hamma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu Marende Hita Senende Huria nasoras. nomor 452 buku logu 300 tolu. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras sudah. Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras sudah. Amin. Yesus Kristus jalo hamma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamu angoluan nasoras sudah. Amin. jalo hamma jalapangan ma daging kudui nani lehon Muhammadian ima pahotton rohamuna lahu maka persiai ibana asa dihamun angoluan nasoras sudah.
Amin. Matian, lima tahun rohamna, lahu makaporsiai di mana, asa dihamun, hanguluan nasora sudah, amin. Pangan madani kudoi nani lihon tuhamatian imam rohamuna lahu maka porsiai bana asa dihamu hanguluan nasura sudah amin. Jalo hamuma jalapangan madabi kudoi nani lihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu maka porsiai ibadah asa dihamu hanguluan nasura sudah amin. Hamuma jalapangan madagi kudoi nani lihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu maka porsiai ibadah asa dihamu hanguluan nasura sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan madagi kudoi nani lihon tuhamatian kita sianende huria nomor 400 ono lahu pulonom maka porsiai ibana bukulogu asa dihamu 314 hanguluan nasora sudah amin. Jalapangan mah dagi kudoi nani lihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasura sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan madagi kudoi nani lihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasura sudah amin. hanya musik. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jalapangan mah dagi kudoi nani lihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma
jalapangan madagik kudui nanilihon puhamatian hima pahutun rohamuna lahu makamusiai ibana asa dihamu amuan rasul amin. Jalapangan ma daging kudui nanilihun puhamatian hima pahutun rohamuna lahu makamusiai ibana asa dihamu hangoluan asura sigaro amin. Yesus Kristus jaloma jalapangan madaging kudui nanilihun puhamatian hima pahutun rohamuna lahu makamusiai ibana asa dihamu hanguluan nasa liling nililingna amin. Tuhan Yesus Kristus sudihang manginum siani mudar hudoi nanilihun puhamatian hima pahutun rohamuna lahu makamusiai ibana asa dihamu hanguluan amin. Taindeon ayat 4. Saigokon di marohaku mate roha diri aga arta siang tano gantu si merohaki Hita senende huria nomor sia ayat sada. Hupuji
Puji ma Tuhan debata aletodiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aletodiku jala unang tung halu pahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Jala ibana pamalu maka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha. Jala pardengan bahasa do Tuhan debata labat terimas jala para siroha gudang dang dibahen tuhita naho bartu dosata jalalang dibaloson tuhita naho bartu hajahatutta songon asini rohani ama-ama tuaka anakon nado asini rohani Tuhan debata diaka nama kabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahitan waing sian rimasna dunggabe parpittor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nyon rodi saliling ni lelengna amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodak pun Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopak pun Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Salam sehat ma. Molope dang buita masih jalangan masing-masing mata pasaha salam sehat. Tuaka nadi siamun di habirang tak. Oras mahita saluhutna. Masinaga. Malalas di roha goda. Buka masker sekali, Mang. Buka masker. Buka
masker sekali. Ya. Tuhan Yesus ada buah na disuruh debatang napa sai hon sude dosa di dolo Golgata hansa ngapon ni debata los dame mati dolma lomo ni rohani debata lohita dolma sai sondangi marohaku ale Tuhan Yesus asa doho tau maruli di hatu tubuh bumi